Puta madre, qué feo está esto. ¿Cuándo habían visto esto? Mira, hasta dónde llega el río. Mira nada más. Sí, no, ya bajó bastante. Ya bajó bastante. De primera mano. Márquenle, márquenle. No seas mamón. Ya salió el río. Mira. Ya salió el río. Ya está metiendo. Se salió el río. Hay que salirnos. Hable a la directora. Sí, vamos a salirnos. Doctora, se salió el río. Tenemos que salirnos de aquí porque se está metiendo el agua a los consultorios.